Per maye xewnê kurt zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes nebe kurdin mirin Kes nebe kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darişan Sêr dikin xwînadiyan me darişan Kes nebe kurdin mirin Kes nebe kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Em xortin Medya û keymet revin Din iman û qadiman her niştiman Din iman û qadiman Kurd û Kurdistan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Lawê Kurd ra Bûye ser pê wek şêran Ba bi xwîn neşî dikin tacê cîhan Ba bi xwîn neşî dikin tacê cîhan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Xortinûn tev hazır û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda Temaşevanê hêja êvara bi xêr be, hûn bi xêr û xweşî bin. İnşallah hûn giş kêf bin û inşallah dema we xweş be. Belkî min bihîstike hinek baran jî li Qamişlo tê do û îro. İnşallah biçikî kêfa xelkê pê bê. Ez ê îro jî xatir yanî dest pê bikim bi xelekek neh ji vê bernama me Zingilnêt û ji xwe em qala teknolojiya dikin û malumatiyê û ana em di wî warê tetbîqatê Google de ne. Yani xelekê çûnî meqala yek jê meqala meşakilê passwordê dikir û kelimat sir wana. û xeleka çûnî jî meqala tetbîqê ji tetbîqatê Google dikir ewa gelekî em biqey hêjayê û zarûriyê ji me re dikare. Ewa ha navê na Google Drive û ewrê Google. Yani ew Google Drive, Google wextê Gmaila mirov hebe û Google cem mirov hebe. Adeten Google li ser cihaza hema heye. Google Drive yani منطقة يعني storage medyayê rûkar melefatê xwe gelekî muhim di hundirê wê de bihefizîn û sêv bikin û wê tê bimînin ew melefatê han û mirov kar muşarekê jî bike bi hin kare. û ew teqeniyatê nav rastî gelekî gelekî muhim in û ez dixwazim dost û heval temaşevan giş pêk bînin û kar bikin. Ew melefatê mirov dihefizîn li ser Google Drive a xwe mirov kar bigihê wana di hemû yani çîzê mirov de yani. Dikare bigihê wana ji mobayla xwe û dikare bigihê wana ji iPad û ji laptop û ji kûdekê. û taban tu kûdekê jî dikare bigihê. Ev mesela han me xeleka çûn gelekî qalayê nake û bi firehî û bi tefsîl û me gelek teqeniyatê nadîtin ew ê muşarekî gelekî muhim e rastî. û. Hecmê wêna û tiştê wilo gelekî ne. Îro em ê herin tetbîqek dî ji tetbîqatê Google. Navê na Google Translate. Google Translate. Belkî bi kurdî jê re bê wergirîn. A xweş ino şirketa Google bi rastî zimanê kurdî jî xistiye dê. Kurdî a kurmancî. Û ez ê îro pêş wekim bi çiqasî yanî fêda wê neheye û çiqasî hesanî ye bi mirov kare yanî tercemeyê pê kar bîne di nav teqrîba 200 zimanî de û minha zimanê kurdî jî. Google Translate jî application ke ji wa ji ê Google ez ê pêş wekim. Hevgî bîra wa min digot wextê mirov derbas dibe Googlea xwe yanî tu nih li Google Chrome ke browser. Google Chrome browser ew jî wek Internet Explorer bes a Google û belkî navûdeng e marûf e. Heger Google Chrome cem te hebe û tu derbas bi bisecilînî yanî tu derbas bi kezibûn tê bibînî ku vayî neh nuqte yanî navê mirov derdikeve ya suretê te min ê wê dixwest em jê bê nîşan bidin yanî herfa ewil carê jî navê mirov derdikeve û tenişt wêna jî neh nuqte hene. Ew neh nuqtê han gelê camera ez tim ji we dibêjim gelekî muhim in. Li wana tetbîqatê Google e. Vaya heger mirov li ser yanî laptopê be ew PC computer be. Ema ku mirov ser smartphonê xwe be, ser telefona be, ji wan Samsung bin ew iPhone bin ew çi telefonê hebin. Fe wî çaxî app applicationê Google li halê xwe ne. Divê tu wana daxi ser cihazê xwe li halê xwe. Û ez îro ji we re bêjim fi hal bi eva translate cem we tune be çiqasî hêsanî ye ji wê deqakê dixwe deqakê deqewînivkê û tê daxi ser cihazê xwe û tê dûra pêk bîne bi rastî mezayên gelekî muhim ez îro ji we re bêjim û heta heftiya çûnî mezayên neh daxistibûn Google zê wana jî ji we re bêjim û ez dibê qey temaşevanê ku li me dinerin ez dibê qey giştik wê îro tiştna neh bibînin û wê pê belkî kêfa wana jî jêr bê. Û gelek ji dost û hevala berê zanin û pê kar tînin Google Translate. Îhsaatê dibêjin yanî mewqeyekî gelkî gelkî îstimal dibe. Milyarê însana rojê îstimal dikin yanî. Û li gor îhsaatê me yanî ev kesê penaber bûnin wek wek me ev ê yanî ê di zimana diştexilin ya ya ê zimanê welatê gilênê ne zimanê wan yê eslî yanî wek Kurdên wê li Elmanya wek ê cem me li vir Brîtanya wek ev ê me yê yanî penaber bûn û hacirî ne. Îhsaat dibêjin dibê mutewessit yanî average 20 carî her şexsek Google Translate her rojê pêk tîne. Ana belkî hinek di do sê sê bes hinek jî ji 50 carî 100 carî lê lê dinerin. Te ev kesê dirin kar û kesê dirin medresa û kesê dirin cemaata û kesê yanî dindirê mujtema çî dikin wana tercemê ji wana lazim. Û tercemê wextê lazim e mobala wana berîkê wana de yî fekengî ki tiştê wana lazim bi rasen lê dixînin. Ji ana îro jî xala tiştna gelekî xweş bû. Dikare wilo kamera xwe deynê ber tişkî jî rasen ji te tercemê. Ji qala van tiştna jî. Û gelek teknolojiya gelekî ditewirînin. Taban dikare jî hemû lugha bibe hemû. Yani ne şart ji İngilîzî ya Almanî, dikare ji İngilîzî bibe Yabanî, ji Yabanî bîne Erebî, ji Erebî bibe mesela Malîzî û tu ji kîja zimanî kare bibe kîja zimanî. Taban ne dikare ne bes peyva bi tercümê ne qamûsê yani. Google Translate ji qamûsê rastî bihêjatir û bilindtir yani imkaniyatê êna mesadirê êna bêtir belkî ji tercema ino çitaxelekî deyne. Deyne rok ya heyv ya rok ya derî ya pencer ya tu bi tercemê zimankî de ew çitaxelekî ew qamûsa çi heye yani ez pê kar têne taban. Bes na raya dikare cumla dikare nusûsa نصوص كامل حطها بين صفحة دفعاكي تقريبا يعني حسب لغات مختلف يعني دور 3000. Herf ana Google di kepsakê de çêdike. Dora ew zêdî wilo bijî di rê sefha de dira de dikare riwayekê kamil ya çîrokê ya bitercimîne. Ey lugatê têniyê de. Teba yani evaya tercemê te aleyî ye. Ne tercema insan e. Carna jê ne gelkî deqîq e. Bilmiyê niyê. Xasan di mewadi'ê texassusî de yani. Lakin di mewadi'ê civatî de û heyata mujtema wa adî û yanî silûka şer'î û çî û çûn û hatinê û şopîng û vî şiklî û yanî vê rewşî vana de rastî gelkî gelkî kar tînin û gelkî fêdayê nayê. Em ez dibê qey em giştik divê yani em hayê me jê heb û ew teknolojiya têk tê. İdafê ji wêna re ji eynî iştixaliya cumla tedî min got cumla heye dikare cumla çêke û dikare nusûsê kamil çêke. Aha. Ana tiştê neh derketin Google de belkî hinek ji we zanin û belkî hinek nizanin jî. Dikare bibêj nehewce deyne tiştê tu dixwaz dikare biştexile. Ez ê çilo herim Manchester çi qasî wextê ez herim Zaxoyekê. Kanî ez ê çawa bikim wextê wilo yani tê iştixaliya xwe bêje û ew tercîmê. Mixabin bi Kurdî hîn ew ewaya tune. Lakin ana bi Erebî bi İngilîzî şoxlê 40-50 lugatê dinyê heye ewaya. A Kurdî hîn peyv tune. Hîn divê tu binivîsîne ya tu bi İngilîzî bêjî ji te dike Kurdî. Bes tu bi Kurdî pêv biaxive ew teknolojiya han hîn tune hîn netewirî. Û evaya bi rastî ji me tê xwestin ke em tê bişixulin. Ji bo wilo jî ser vê yani wek dibê ser vê menbera hanê ez dixwazim ke ez bêjim ji xort û hevalê me bixwastin ê ke di yani malumatiyê dikar bikin û ê ke cemaata dixwînin Kurdê me. Ez dixwazim bela ev mewdû bala wana de be û çi qasê wextê em kar tînin tercema Kurdî resîdê wê cem Google jî çêdibe. فممكن روكي روجا راستي او يعني بطورينن وبيفيجي تخيني اشتغالية يعني. طبعا مشكلات ما يدهي اكو لانه دي زماني معنا يعني دي الفابيتا معنا خو زمانك بس دي الفابيتا دي الفابيتا تشتكي والزمان تشكي دي الفابيتا او حروفي بتبي زمان دنيسي مشابك بس زمان زمانه يعني اتاتورك هات و يعني بشتو سياسة شارادة يعني والفابيتا حروف ارامي غير وقرار درخص بوش السبب بي كس ناهل كس حروف هناك بي عربي بي عربي بي ارامين يعني. وبس زمان تركي ما او زمان يعني. جارنا من اليابان خندبو اليابان سير فبيتي وانا هنا يعني او ددوي وانا اصلي هنا يعني كانجي وتشاينيز او جربي ماندرين. دي الفابيتي واي مختلفة يعني دي الفابيتا كارد كم جامعات المدرسات يعني دي حروف يعني يا كيلو مكسورة ده يا بيبيرا ويا كيلو شختنة او شختنة بس بعرف بيش وقت بس وقت بلكي بس فيتالي يابانيا الفابيتا لاتينيجي كرن زماني خور بيت نسين وخاصة جبو وقتي تشات تشيكن وسر وقتي يعني تليفون تشيك وانترنت تشيك وانا خلق داتيني مثلا بي او هايو غوزايماس صباح الخير داتين او هايو غوزايماس وبحروف لاتين داتين بس مش تدي امشي بكردي جاريه مولود انا وقتي تشات دكن دوست وبالي خور هيك بكردي نشهر زاد ام حروف عربي داتين ام بيت تشاوا تشيد بي يعني. المهم الفكرة انه الفابيتا وزمان نيكن علاقتها وبعدوهي لنيكن فإما دي الفابيتا يعني الفابيتا كردي كرمانجي هي معتمدة عالميا هنا كردي كرمانجي أو كردش كرمانجي وكردش سوراني كردي سوراني. دي كردي مي باكر وإيه رجعفا أم حروف لاتيني كارد كان زمان بس إيه كردي مي رجلات وكردي كردستان عراقي وأنا هنا بحروف عرامين أو حروف فارسيين. أم. qey ê aramî ne. Ew xwe hîn ez bi qey ez ne muteekid im ku çiqasî pirsî em nizanim bi debit bê ew hurûf ê kê ne. Taban hurûfê yanî ê ereb ereb jî pêk hatîne. Lakin Urdu Urdu jî pêk hatîne. Urdu tevî Pakistanî, Hindî û Farisî jî pêk hatîne. Vana giş berî ereban in. Û aramî jî wextê ku misilman hatibûn Şamê yanî dewleta Umewî çêkiribûn, ewana wî çaxê dewawînê wana giş bi hurûfê aramî bûn, heta bi luxeta aramî bûn jî, ne bi luxeta erebî bûn. Münasebê heta fitra gelkî mutexir dûra kirin erebî. Yanî Muawiye û Yezîd wana bi aramî xelkê tiştan û dewawînê wana û sicilatê wana bi aramî bûn, ne bi erebî bûn. Em qala tercemê dikin ala kul hal. Ev vana wilo pişkê belkî derket mewdûkê din fe Ême Kurda em dixwazin roke roja alfabetek tenê çêbibe yani. Û ev mewdûa han bi rastî îşkalî ye û ez naxwazim yani ev mecmea jêr divê û gelek yani mejiyê me yî profesorê me divê rûnên belkî divê helkê roke ji roja ji vê meselê bibînin yani. Em dibê qey hela latînî bêtir munasib e û em dibê qey ji yanî ji kurdê me yê başûr tê xwestin ê bakur gi zû bi zû mihrût tîpê xwe jî bixeyrîn û qerar jê lazim yanî qerar wek cenabê serok Barzanî re lazim. Divê qerar ke derxist bê ji serê sala bê de çênabe kes. Qerar jê re lazim e. Û xelkê wilo kirî gelek derba û welat wilo çêdibin yanî. Ne tu wilo bihêle û ev mewdûan herb herb yanî exîra înan ne baş e. Ew ew meselen divê em îtîmad bikin xwe beleqa di elfabetê me hebe û wilo jî çêdibe yanî em dibê qey wekî di çêdir. Ez ê vegerim mewdûa xwe yê Google Translate. Û tevî min soz dabû we biz gelek tiştên nehêje ji we bêjim. Heyê ki tu wilo ser mobayla xwe jî bi tiliya xwe wilo deynî carê ne bes tu biştexilî. Yanî min got tevî biştexiliyê dikare biştexilî bê ez ê çilo herim îro roj îro cew çilo yî teqs çilo yî îro how the weather today û ji min re bitercimîne çilo weta dibêjî û ez ana pêş we. Lakin tu binivîsînî jî tu binivîsînî jî tu ban çêdibe û tu bi tiliya xwe jî wilo carê binivîsînî meselen tu deynî hello ya wilo carê ev tiştin wilo ji bo xurt bi tu deynî ew nivîsandina wek a qelem heye ez ê wêna jî pêş wekim ew jî çêkî. A xwe jî bizê pêş wekim îro a gitibû mektûba rîsalat kaxet ji te tê em ev penaberên me yên dostên me yên li Ewropa û tiştek rojê sê çar name ji me tê rîsale ji me tê mektûb ji me tê. Em nizanin carê mesela mumkin hinek ji hinek ji dostên me nizanin bi Almanî ya nizanin bi Îngilîzî ya nizanin mesela tevî Fransî ya bi Mektûb tên ew nizanin bi mektûb. Bende zarokê xwe dimînin ya li belê cîranê xwe dimînin ya ji dostkî dipirsin ya siwetê na digirin carê mobaylê dişînin ji zarokê xwe re heta ji wan re tercîh nebe mesela mektûb han ji bo çi hatî. Îro mektûb min hatibû ana ji ber ku bi çi wezî dina Bi kepsê zir yanî deqakê naxwe ez ê bitercînim. Ne bes ê bitercînim wê ji min bixwîne jî. Wê ji min bê ev mektûba an hatiye wilo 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 pêş. Taban îro bi sidfê min ser tawla xwe dê tana min raştê dê vay te dî ji me bê bi xuyayê te dî ê min pişkî bi îngilîzî zanim ji xuyayê ji me bê wê kareba û ava we siyanê wê çêkin di harê de yanî filan rojê filan saetê heta filan. Ez ê bitercimînim ez ê ji wir bêjim bê min çi bitercimînim. Kaxeta. Ez ê ji îro ji wir bêjim bê çilo wextê mektûb ji wir tên, çilo hewl û mobala xwe tên ser, hewl û mobala xwe tên ser, bi şekil tên ser wê kaxeta hanê û vêna wilo û kepsa key jî ana qala êna ji wir bikin tê skan xînî û wê ji te re rast tercîm. Tu lê nexê jî ji ber xwe jê tercîm. Tê lê xwe tercîmî dûra dikaribî li ji te re bixwînî jî. Gelkî em qey fêda wê nehîn. Ez ê ana teknolojiya nih şolê di heftiya Google xistiye dê git her muhaderakê ya git her heta li camiyê mesela heta li yani tecemua kûrekê hebe yek şaxilê teknolojiya daxistin ana dikare bihêle kompûtera te yani mobayla xwe vek weşter ew wê tiştaxilê weşter bitercîmîne têja ji xwe lê biter. Tişkî rastî gelkî gelkî baş e. Û yek dijî heye a gi tu yekî tê bike meselen îngilîzî ya almanî tê jê bê îngilîzî tê bê how are you today wê ew ya. Îca wê bi luxata dû bê ana ceyyid şukran lek, ez baş im, ez kêfxweş im. Û tê dû ra ca ew ê biqe yanî ew jî heyî ji bo wextê di do bi hev biştexilin. Ew jî bê conversation. Ema a gineh daxistinin ew jê pê transcribe, transcribe. Nihê niza hûn mobayla xwe binerin gelî camêra hûn mobayla xwe hazir bikin cem xwe sîwa eng mobaylê we iPhone bin ew Samsung bin ê me her du bi rastî cem hene yek jê a şixul e û yek jê a ez ê wana pêş ez ê van teknolojî hanê pêş wekim bê çilo mirov kar tîne ser mobayla. Û ez ê ji wer bêjim jî bê çilo ser taban ser komputer jî lê imkaniyatê na ser komputer jî kirin. Gelek nuqteyê din jî hene ez ê bihêlim ez ê dûra ji wer bêjim. Ka ez ê ana herim pêş wekim bê min çilo herim Google Translate û dûra camê hêdî hêdî xeleka xwe berdewam bikim. Ez ê şaşa xwe bi wer şareke bikim ew jê dibê share screen a min bikin. Piştî em share screen bikin vayê car vê dekê ev Google a min e. Gerek ana hûn Google a min bibînin ev Google a min e vayê Google ev Google Chrome a vayê wextê tu vedike derdikeve ava suretê min vir derketiye. Yani manyayê na ino ana ez vê Chrome a han kar tînim. Ez îstîmal dikim. Ez xwediyê wê namana. Û a ji wer gilkî qala êna dikim zane ku hûn dibînin xwedê ji wer razî ew ya gilkî muhim ew ya bi navê na wela ez tilabê xwe jî li kolejê wana ez tilabê xwe jî tim dibêjim bi navê na kiriyê neh nuqte. Ez bi îngilîzî jî bi nav wilo lê kiriyê. Ez jê dibê nine spots. Nine spots. Ez ji tilabê xwe dibê go to nine spots. Tim li nû ji wana re lazim e. Wextê ji wana re bê her cîkî nine spots. Ev neh nuqtê hana ev mentiqa. Google navê na kirî Google Apps. Min hawa balonek derdikeve jê re dibê Google Apps. Wextê tu bes lêxîne, tu hewlo kepsê lêxîne, derdikeve ji te re avayê Google Apps. Ev giş tetbîqatê Google e. Tu vê xeta han bikişîne scroll bara bikişîne bînî di piçkî tê geleka hinka dijî bibîne. Hinka dijî hinka dijî. Evana giş muhim in bi rastî yek jê kê muhimtir e em divê qey yanî. Lê em ê hêdî hêdî qala hinka ji wan bikin. Îro wek hûn zanin em ê herin Google Translate. Rokê belkî em herin Google Map jî lê ino ev jî gelkî muhim e û xelk her roj yanî pê kar tînin ji bo tu cî tu ciya nas bike riya nas bike cîkî her cîkî rê pêş mero dike. Navê ne xeratê Google e, map e, xerîte ne. Google Drive ji xwe me qala wê nakir û email marûf e heger lazim be hinek bixwazin ez ka em rokê lê nû gelek teknolojiya din piçikî muteqedim jî di cîmê wê de. Google Classroom wad daye soz daye gelek dost û hevalên xwe yê ji tilabar baş e û ji mamostar baş e û gelkî jî baş e. Mamoste, gelî mamoste, gelî hevalê min delal, divê hûn vêna kar bînin. Divê hûn dest pê bikin hûn kar bînin. Û hesanî. Destpêka wê hesanî dûra tu dire hindir ca wek behrkeyî bes destpêka wê na hesanî. Û gelî dost û hevala tu dî ez carê mamoste bûm û ders didam mamosta jî. Wextê hîn em li welat bûn vir jî ez dersê didim rastî mamosta vê dikê carê. Fe ez wana ez vêna ji war dibêjim bi çima û çilo vêna ez dama bikin. Dost na ji min xwest bêne çilo em ê di rokê ji roja de vêna jî bikar bînin. Baş e ji bo ez serê we gelkî neêşînim û ez zanim hinek jê bende me nin bes min jî wilo min piçkî wext çî kir min got belkî dost û hevalê me tiştek li hev du bicivînin û ez dibê qey tiştin muhim em ê ana bêjin. Got mewdu'a me îro xeleka me Google Translate e. Hevayê G yê û wek herûfên di hem vêkê ev loga wê nayê tê lêxînê wê derkeve avayê vêkê. Ca tu li vê yekê derdikeve selefe îngilîzî ew dikare bikim. Ana ca tu li vê yekê jêr deynê mesela tu deynê how are you today? Tu jî kir bê how are you today? Ama îngilîzî erebî nivîsa mesela keyboard çi how Min ewa kir selefen kir erebî lê no aftiradî erebî bes giz bikim a kurdî. Ezêr a kurdî kurmançî xînim wa îş ser pê îro hûn baş in ava derkevin. Ez ê vegerim. Sê berê hazirin ji te re ji bo tu zû ixtiyar be bes tu çi zimanê bixwazî ku tu li vê yekê xînî rastî şixulê 200 zimanê wê li vir derkevin êk kar tînin. Fe dikare mesela bike mesela Sînî, dikare bike Ukranî, dikare bike Tirkî, dikare bike Fransî, dikare bigere navana de evana ser elfabeta murettebin yani tu bike Erebî, tu bike çi. Ême tu bigere vê yekê tê bibînî tim vayê a Kurdî Kurmancî. Ava dikî. Kurdiş Kurmancî. Tê lêxê wê ew eva han wê bibe vayê. Îro halê we çi ye? Halê we çawa ye? Min ava tercüme. Bala xwe bidê li vir ez karim bihêlim bê ji bi Îngilîzî. Ji me niza deng hat we how are you today? Carkê xurt dibêjî, carkê hêdî hêdî dibêjî. Bes mixabin hîn bi Kurdî hîn ew ewaya tune ewa ku ji ber xwe dikirî. Tişkî xweş li vir hey dûra ji wer bêjim û êg keyboarda Kurdî cem wa tune be karib vê bernamece han keyboarda Kurdî jî derxil vê yekê ha. Ez ev gelkî muhim e divê vê jî bêjim. Yani hinek hene wextê bixwazin binivîsin Kurdî ser komputer ew herfa çê û şê û ça û şî işa tedî çapik binde eva wek vêna î û e û û ewana gitine bin ne mişkileyî dikare diriya Google Translatorê keyboarda xwe bike Kurdî û ca ew huruf vir hebin tê ser komputer tê ser şaşê wan ixtiyar bike ana pêş bike. Bes ka zê bikim bes Erebî jî lê nû ev cimla xwe avayê ez ê vegerim. Me got me bikin Erebî. كيف حالك اليوم؟ لكن من عربي فعالة من أبايا نشط أنا آد listening يعني ليه قدري بك واشتر بيش بعد كيف حالك اليوم؟ ويجي بإنجليزي بي لفر تكارتهم بقلبين تبكي عربي تبكي إنجليزي إنجليزي تبكي عربي. أو أي لغة بك أي لغة تاتي فمثلا تكار بك ياباني في ذكي كان ياباني في ذكي مثلا. مثال يعني. ياباني. فأبا يشتغل بشكل عام. يا كواجنتي جيسكا. فاشترت ترجميني جملات تتخوازا أكتني بيساندية از إيرو جوا بيجم أنا بيتي چلو قلت بيشتغل جي وش بيجم أنا نحوجد بنيسين أنا از جير بيجم. از جير بيجم از تشكي بيجم از بخيو بتشقاسي مرود الرجل لندن حتى مانشستر مثلا. فاز الفر هالفيك كان مايكا هانت ليخيني. ممكن الكمبيوتر يتدرب أول شتر بيتفيت تدمر بيشتغل تشيد بتجير بيقلعه يعني أسمح بالتعامل مع الميكروفون. وبشتي هنا واشترتك واشتر بسبيك ناو. من جيرو سبيك ناو تشوج مركر اليابانيش. از بقرم از تركيب نيش. How much it will cost me if I go by train to Manchester, please? فهمنا؟ أباي داخل ألماني. زي بكم عربي؟ بس بترجمين. كيف كم سيكلفني إذا ذهبت بالقطار إلى مانشستر من فضلك؟ يبكم كردي؟ أباي. اگر از به ترینه بچم مانشستر جی کرما خورج مر بیشن چقاسی و چقاس مصروفه و چقاسه ترجمان. بلكي جانا جينا وترجمان وقلت كيف مروجي ارتي بس شغل يعني باشا قلكي باشا. فوقتي تكارب بيشتغل شي قال لي جامعة تكارب بس بيشتغل شي. أنا از بخوازم كردي بكم عربي يا إنجليزي يا ألماني. تو شو هناك ألماني جي لازم جوار لازم از قلكي از أنا كاربين. باش. أنا از الفر بغيرين. Ez ê li vir bikim kurdî, ez karim ahwilo li vir jî xim û ez karim ya li vir jî xim. Her du çêdibin. Ev ev tiştê ez qal dikim gelê camera ser mobaylê jî çêdibin. Hemû tiştê ku min li vir dîtin ser mobaylê çêdibûn û tiştên bêtir jî li ser mobaylê ana çêkirin. Nawa sûreta te dî lê nû kamera di mobaylê de. Baş e, ana hevayê kurdî. Fe ez gizherim kurdî avay ez ê ana ji alvê naxînim alvê na alvê de ev qorzîka wan niza heger şaşe ez hêvî min hûn bibin hemine vayê keyboarda kurdî û dikare bi desta jî deyne. Qelemek heye li vê yekê. Heta ser mobaylê jî ev qelem heye dikare bi desta deyne. Keyboarda kurdî ew heger kî lazim e. Fe min hevan ev hurûfê haniye. Mesela deyn hûn ew herfa ew xist. Hûn ça wa ne. Na belkî û divê ew oya me hene ev bin. Ez ê vêna bihezkînim. Avayî. Mesela tu bike erebî ev zêde wî divê herfek. Ez gelkî kurdî ez gelkî kurdî neşarezam bi rastî. Mesela wilo min e vay yanî wextê min got hûn çawa ne li vê dêkê kurdî gerek ji me re bike îngilîzî bê hewarî. Yani qest pê dikare ev ahanê a kurdî keyboarda kurdî keyboarda kurdî vê dekê dikare vêna heva herûfê min ev ş iş û ç û î û e û û eva hanê bû û gerek hûn gerek me ev karbanî vaya wê ji min derxiste. Mesela dikare taban dikare deyne bi keyboardê bi tiliyê xwe bes fi hal ki tune bi keyboard eva ev herûfê han hev vir carê lazim dibin ji hin kar nizan bê wê çi derxin her vir deyn copy paste bik bi kûdekê. Dora copy bik yani bihedidî copy bik tu bi kûdekê tu dora ji xwe pê kar bînî. Em ê deynin meselen silav kazê vêna bihînim ji bo xerbata te çi. Silav û heval vê dekê. Ji bîra kirine. Kompûtera min îro rastî sê. Baş. Silav û rêz. Bikin erebî. Belkî silav wala nizam ez nizanim bê ew yani çi kayna çi wî sê gerek belkî ev belkî ev hanê bê. Qusura me efa bikin wala eyn yani çi kam nexweş tê rastî ew tim wêna şaş tê car. Ji herfkî dî. Gerek ahûlo bîca. Silav û qeyrê rûyê wela Îranê. Nika ji mirov gota baş. Rêz dan. Rêz. Hûn ez qesda me êm yani rastî qusura me bikin ez gelekî neşarezim îro kompûtera min bi rastî ne gelekî giran e nizam. Hîn li kar min gelek vê nû vir derxîn. Bes ti mişkile tune. Fe yanî keyboarda ku tu bikî kurdî li vî alî ji bo xwe tê bitercimînî ey zimankî dê tu li vê qorzîka hanê xînî keyboarda kurdî heyî dikare pê kar bînî. Ev fikra hanê jî min dixwest ji we bêjim. Ana a dê dikarê yanî dokumentkî kamil ji çi zimanî bike çi zimanî. Ka ez ê vegerim îngilîzî car dê. Dokumentkî kamil ew rîwayetkî kamil ew yanî berê li cem te mehfûz be. Te tê li vê naxînî dokument yanî û ser mobaylê jî ev teknolojiya heye. Tê dûra ew ji te re bêxe yo kanî ew milefa tu dixwazî. Tê her jêr bê browse browse. Wextê tu li browse xînî û pêşdekê wê bê ka milefa tê tu li ku de kênî. Ka wallah me çîrokin mamoste Brahîm Mehmûd hazir kiribû. Min li vir yek ji wana hazir kiribû. Ey dokumentê ji vana bi rastî mero kare evane Brahîm Mehmûd çîrokê wî kutub ev gelek kitêbê na min me neşirandibûn di Amazonê ti carê. Meselen em dixwazin vê kitêba kitêbê kamil e Atlal el-Mewta meselen. Fetî nişte re û ji te dûra gişî ditercimîne kurdî ya erebî ya ey zimanê din ya almanî ya çi. Belkî piçikî tu li me rol bende be. Heta bi naska min e ava anî piçikî ana tercimîne piçikî wext dixwe. Dikare yanî kitêbkê kamil min ew ê 100 sefhe be ji me re ditercimîne. Fe tercema alê yî kin bi netîce min ana va kir kurdî li vê dikê. Ên jî wilo dike. Avayê girek jî kir kurdî li vê dikê min. Cumle cumle her cumlakê û li binê me dike kurdî. Dikare yanî kamil cumla kamil ew yanî rîwayetkê ew çîrokê ew qisetkê çi zimanî bê bi çi zimanî tê. Ez ê ana stop sharing bikim zê mozeyînkî biştaxilim mozê dûra ew mesela kaxetê zê ji we re bêjim. Got belkî ez hinek pirsiva vay Selama العبدي أهلا وسهلا سر çavê min مساء الخير ترجمة الجوجل هي سيئة جدا خاصة إذا تتطلب كامل نص كامل ترجمة من العربية إلى اللغة الأجنبية إذا كان كلمتين لا مشكل في برنامج آخر من فضلك. Erê me qal kir yanî zanîne tişka me selama erebî yan kurdî ez dixwazim bi jêr bêjim. Me qal kir terceme te alê yanî meselen tercema yanî çîroka tercema strana û a yanî a şar a helbesta çê nabe Google. Ew cira yanî ne gelekî baş e. Çê dibe bes yanî gelekî bi kar nayne. Bes a mektûbek ji te re hatibe ya e-mailek ji te re hatibe tu bitercimîne adeden yanî nisba wîna teqrîben dikê 0.5% fikrê şekil dide. بينما في حال جا كارك تخصصي يعني مثلا مجالك الطبي شغليات صحافي شغليات قانون محامية عقد كدينه جوجل كار ناكد فيت بشتي جوجل شيكي تقول جم يكي ترجمة لي دقات كده يعني عقود از بلكي بتشكي جيرانا نخش بن يعني تشتي الرسمي يعني وين لكن شتي حرو وباش برسا سلام واجد بو هجر برنامج دهن برنامج تجي جوجل جي اي جوجل ترانسليت تشتر هنا تنن برنامج دهن لكن وانا از اشترك على هنگا جوانا جيبكن ايه تخصصين يعني مثلا ايه مجال الطبي ده مصطلحات الطبي بيترتي دائما جوجل لانه اختصاص خوكش كلمه مجال الطبي يعني و مثلا ايه قد مجال حقوق حقوقي وهكذا مجال IT تكنولوجيا وانا اقولوا هذا. سلاڤ و ڕێز وەگشتکارە نەرمینجی سلاڤ و ڕێز وەرە. Pirsên hebin birayê Ebdulbaqî kontrolê de em ê hinek pirsa yani bersiv bidin û jê pê hinek efkarên din jî hene min dixwaze ji wer birayê Nayif Çeko bi yarî Îd el Feqera niza kîja feqere a giz dixwazim bînim. Ez ê ji te re ser mobaylê min dixwest giz kar bînim bi rastî. Evana. Wallah niza qala kîja feqerê dikir. Tiştekî min qal kir min got dikare biştaxile di Google Translate a xwe de dikare biştaxile avayê zana hûn dibînin Google Translate a min avayê dikare biştaxile û wê ji te bitercimîne hemû lûxatê dibêje û ji ana ji te re biçerxîne ser mobayla xwe ji te re biçerxîne. Mesela tê jê re bê helbeyekê wek helbedekê wextê di Google Translate daxînî Gelî camêra heger Google Translate li ser mobayla we tune be hûn ê herin yanî App Store û jê re Google Translate download wê dakeve. Deqakê du deqa dixwe û dadikeve. Tiştek jê re nabe û tu belaş e. Yanî hûn ê herin Apple Store. Ya hûn ê herin Google Store. Yani li kûrekê bi hewt Google jî deyne Google Translate download û dakev ser mobayla we. Sîwan mobayla we Samsung be havayî yani nizam teşgila yena Android be ew iPhone be fe her du kat jî dikare wê application han daxîne. Her divêt applicationê daxîne. Piştî applicationê daxîne havayî pişt application dakeve li vê dekê heyî zimanê ewil û zimanê duwa. Ka ez ê ehl vir belkî vê qelemê ji pêş we bikim. Fe zimanê ewil ehl vê dekê evaya vaya erebî û evaya îngilîzî meselen ew tê li wê tê ehl vê peyva hanê xînî ez ê li vê naxim ez ê bikim kurdî. Ez ê herim ehl vir dikare nehew jî gelkî bigere jî tê vir search bike search inşallah kamera misadan bike ez ê biçikê xwe bikim nakim. Wilo ez ê deynim KU wê bibe kurmancî. Bel vê kê ana ez çi deynim wê bibe kurmancî. Ana ez ê vir deynim meselen kam got çi meselen kam jê çi mîsal kê pîn bîra min tişkî yanî ez ê bi îngilîzî bêjim meselen tişkî ka. It is such a lovely sunny day here in London today. Meselen min got va îro derket Tiştekî avayê. Rasen kir Kurdî, ava rasen kir Kurdî vê yekê dibê îro li London rojê û gelek xweş. Ava binî ava tercema Kurdî. Xwe êvar û sar e. Rok ne tiştek. Ev bû agit û ku tu bixwaze naskî kamil jî bîne tu bixwîne çêdibe. Û teknolojiyê dijî êk xistinê dê teman helvêdekê vê şiklê ha ev zimanê ewil e dikare bixeyrîne ev zimanê duwayê dikare bixeyrîne bike çi ziman dikare rasan tebat dê neqeba çêkil vê yekê evana gelekî muhim ev kamera heye ji bo ku mektûbê ji mer tên malê dê ana ez ê gav dibiceribîne ji were gelekî muhim e ez dibê qey û eva dê conversation ji bo ku tu do pevdûr biştaxile ez ê bi îngilîzî biştaxilim wê bike kurdî wê bike erebî ew ka ew cumla ku min gava digot ez ê car dî taban hafizî dikare car dî li cumlê xwe vegere jî ez ê ew han vegerim ez ê bikim erebî ana îca meselen ên wa erebî kare bixwîn jî ez ê ana jêr bê ka bixwî xeyo a erebî hevayê. إنه يوم مشمس جميل هنا في لندن اليوم. ترجمة في شكل يعني قلت قصوا لصق تشيك جي ايميل او جي كيدك او ملف بريل جمتها بتفك وتبين فيك جاردي تشيك واهل فيدك بالا خو بدي اف ميكروفون هي تليخيني تكارب اشتغل عربي جي هي تكارب اشتغل تجربي كيف حالك اليوم واشتغل انا كامنة زي بدلين زي بكم بعربي. Keyfe haluke el-yewm sedîqî Ebdulbaqî? Fekir îngilîzî jî bixwînim jî. Bila bixwînim. How are you today, my friend Abdul Baki? Abdulbaqî. Min mesela em go Abdulbaqî ew wîna go Abdulbaqî لأنه يعني أبيات قاموسي تنين راستي. Vayê Abdulxan dibê malumê qeyme cidden li ewel mera be'rifa. Erê birayê Abdulxan ana tiştin dî jî hene zêj terbêjin û gelekî muhim in yanî. Û kêfa min tê ye wela ku tiştin neh carê hene. Fe eva di gelî camêra ev zen me bo kamêrayê. Ewa di ew qelema hanê tu bes lêxi dikare wilo deynê dikare wilo li hefeyekê deyn deyn hello min vam danî hello wilo tiliya xwe danî. Tiliya xwe danî. How are you? Taban ez destê min wilo çik dibe bes tercimî. Min tercimî. Belkî ji îngilîzî erebî hawayî. Û wextê gispêla êna jî xelat be carê selehîn. Carê ser hewa danî merheba. Hewa kir erebî jî kir merheba. Ka min çûn xuyekî hewa. Tu karî jê re wêşter bixwînî jî. Hi, how are you? Ya. Fe yani ew qelema han ji bo carna jê wilo xurt carna tu meşgûl diçî tu dikare wê deyîne how are you ya tiştek ya tu çawa yî ya keyfe haluk destê xwe datînî. Û dikare bêje eme wela ana gelkî intîşar dibe a yani voice search em jê re dibê voice search. البحث بالكلام. Gelek tilabê me hene gelî camêra li London. Ez gelka nas dikim. Keyboardê kar naynin. Mobayla xwe istemal dikin bes bi iştegaliyê. Dibê call my daughter. Keçika min tişta telefonê min dikin. Dibê how much the mesela the price of something today. Îro îro sara xesab çiqas ya bacana. Telefonê ka ji hevalê me Ebdibaqîr lêxe. Dedî ew Sîriyê heyî bê. Û heta ev tercemê jî tu bes tu biştaxile dibêje. Eva conversation eva han tu dove dibin. Tê biştaxile û tê dûra bide hevalê xwe û hevalê te jî biştaxile û weş te bitercime. Add subscriber. Fe eva ya ji te re dibêje wa ji te re add dibê deyn tişkî pêş bê çi. Ana eva eva dî nih nih çêkirine nih ev di heftî çêkirine bi rastî. Eva han transcribe jê dibêjin transcribe. Ev han gidivekê û gidhere yekî meselen meselen yekî yekî Almanî here camiyê roja roja meselen dînê. Ji me lefêm nake. Mane bi erebî û ew ya Alman e. Fekariş xwe vê naveke û ew çika xwe tê xwe xwe de deng nare kesî jî û iştixaliya mele jêr bike Almanî. Tilab herin muhaderata. Tilab hatin jî muhaderê xwe fêm dikin lê bes carna jê hîn ê nihibin giran e. Fetwêna deynê dibi tu yani tu jî fêm dikî bi îngilîzî ya bi Almanî. Ê bes wê peyvin derbas bin wê misada te bike. Yani على الأقل dikare bihêle ji te re binivîsîne wa peyve. Yani iştixaliya muhadir gişî bêje. Muhadir diştaxile û ew dibêje. Karbîn ana lê ez ser şaşê nikarim wê nav karbîn lê te dît vê yek bihadirên yani. Ez tenê me yani. Bes biceribînin û çê nebû em ê yani karin heftiya bê jî wê naqil bikin. Fe ava han tişkî tiqniyak neheye. Tamam. Ana وقت خويا يعني هرن ساعات نفكي عبد الباقي وقدر الامكان انه قالت معنا هنا استخوازم اس شوي فبايا بالنسبه ج ج ترجمه ج انا اقل كي متخص ايرو جوار بيجن از فاجا انا كلام اخر بس هو مكتوبه مكتوب جمرات سبه تدي أبي ألمانيا سويسرا كذا كي قال لك سلافوريج دوست هوالا قشاري إبراهيم مصطفى سلافوريج. Ev mektûbek mesela hatî ez nizanim bê çi ez dixwazim bitirêjim. Ez hewlo deynim hewlo di rast bi bela piçkî hewlo rast bi belê ji rast piçkî hewlo rast bi bideyn ez ê ne hewcê şaşê ez bina ez bina çi ez ê ji vir pêş ve dikim. Ez ê çika xwe vekim bayê ez ê li kamîrê xînim. Bes deyn ser nas. Ahwa tercüman jî. Ne hewcê tişkî bikim. Manan te te berê li kamîrê xist. Fe selefen tercüman ji lugha te dixwest a îngilîzî kir a erebî. Ya kurdî. Te dî me got tim tebadul bêne lughat ew ameliya gelkî ser. Fe tu ne hewlo bike rasan te tercüm. Ana eva hanê ev mektuba ji min hatî mesela belkî resim jî tê de hebe. Mumkin e cedawil tê de hebin. Mumkin e logo tê de hebe. Ez naxwazim vê nav tercüme. Ev aya belediya me yê kam done. Okey ev ne lazim e. Ez dixwazim aha vêna nas bikim. Bê yanî bedî çi. Wextê lê nû tu wilo dikê gişî tercümê ji te re. Tev sûret jî. Sûret natercim yani. Fekit ah vê eva han tu dixînî. Ev skan han dixînî. Ev skan. Ev ayê hûn dibînin ev hanê. Ev skan han ev han. Skan dike û gelî camera mektûbek Elmanî cem hebe ya ey zimanê de Îngilîzî hûn biceribîn gelkî xweş e. Hewlo lêxê tu dibînî skan dike. Okey nuqtakê wê derkeve min awa skan dike xwezî we piçkî dîtibaya skan kir avayî piştî wê na bi tiliya xwe tiliya xwe ser bi awilo ew mentiqa ku tu dixwazî bes bitercimînî. Tu karibê select all wê gişî ji te bitercimînî û tu karî awilo û tu jêr bê select all. Awa rasan wê bitercimînî. Ana awa tercüman jî ez ê jêr bê a bes tê li wê sehmek şîn ji wir derdikeve ji bîra nekin lêxin wê derkeve ava ne kaxeta me ava tercüman. Ne bes tercüman ez ê bênim ji min bixwîne bi erebî jî lê yani wiha min got kurdî tune ez ê bênim bixwîne bê gotinî çi. وظائف أو كانت هناك ساعات قليلة تمكنا من خلالها إصلاحات إسكان كامدن لندن منطقة كامدن 5 بنكراس سكوير لندن WC1 H9JE هاتف 0 محمد فرمان قال لك يا بارباش 7 7 4 4 4 4 4 الخيار 3 ثم 1 write first time at camden.gov.uk www.camden.gov.uk/husin تاريخ Ev pirsan gelekî baş bira bixwaze bisekînî bêne. Min evadê roja çarşemê 2020 مرجعنا roja çarşemê saet 12 167247 بخواست telefonê ji me biştan dûra wê av qut bibe tarê qey wê tişkî çek. Baş yani me hema me nas kir bê çîrok jî. فمكتوبة جارنا جي اي جي مستوصف GP ام جي بيجن هيك مستوصفات تين يعني بلكي بالضبط ناس نك حرد بيش تختور كي كيش بشتر يعني كي مختص به بشتر قال لكن تزانم مثلا انه مكتوبه هان قال مثلا فحصة طي دولي كيش بوخيني يا فحصة تي جعباية يا تي ناس بكت فين بك بمسألة شيء يعني 90 80 الى 90% تشتروك زان بيتشي بس او قام سلام عاد برسي 100% ترجمة علي بايا حتى انا هني علم تطورت كل كي تطورت في المجال يعني فبايا هي جير لازم بس قصدي انا بايا وقت سورة بقري انا تكاري سورة بقريجي نبس او سكان تدي انا مولو سكنها ومسكان كر من وين هذه كاميرا هاني خست ومسكان كر بس او خد كاري كبري تسورة كر سورة عادي تسورة الكاميرا كتسورة كرت سورة القرون سورة كيونا كرت او جي تشي وخا وهين تشي ترجعنا اليوم نا حركة وقت سورة كرت دي بسورة افام سورة كرت فمن انا اف سورتي هان جم سورة اف مكتوبة اخوان فهم سورتي هناك سورة كرت لا يصير طالب سورة هناك وق بهر سورة تستكر بشتي من اجازة هرم جوجل ترانسليت جاردي ابلكيشن اخو افاي اب تاكتي سر موبايل امي ازيانم كاميرا از جربه امپورت. Îstîrad. Yanî sûret lê nû berê heye nabê skan ez jir bi îstîrad. Taban wextê tu bi îstîrad ca dûra wê ew sûretê han di ava. Ne anî awayî. Skan kir wilo xetik şîn dirû tê dirû tê heta skan dike û dûra tê bê select dikaribê dikare jêr bê select all ew wek min ji ber got tiliya xwe di mentiqakê mueyen ser bib wê pêş dike. Fetê hewlo lê xînî select all wê rasin heval. Islahat iskan Camden Islahat iskan Camden يوم الأربعاء 9 ديسمبر كذا مرجعونا و كهرباء Suret jî tu bigire ew jî çê dibe. Ew tu deynî li ser û çê dibe. Xweşka me û hevala me ezîz û êvar baş mamosta êvara te jî gelekî xweş be. Eva han me birayê min ê Ebdilxan pirsî kiribû got ji bo telîmê. هل يمكن استفادة من هذا التطبيق في تعلم اللغات الأخرى؟ آها gelekî pirsek xweş e û bi rastî gelekî muhîm jî. يمكن pirsiv e erê ممكن مرو بعلم زمان دول لأنه بنتيجة ترجمة يعني لكن إذا ترجع تكنولوجيا وين بيجي أبو أختي أنا قدينا the moon مثلا إذا بترجمين عربي القمر تمام مترجما بروك شي هيك شي او تشش اشتغالك يعني هذيك ستايرك هي قال لي جامعة شتيت بترجمينه ستايرك هي تبين القرشي كيف ستايرك هان قال لك خلق كار ناين بس قال لك قال لك قال لك بيفي مهم بن بالماني يا بانجليزي نزانبه وتتخوازي الدورة الوانا فكرج وتش خور حافظ بكي تجي تخ فيفوريتي تستيكي خيني وتك في ذاكرة وينادي كان جيبت كار اللي جار اللي ذكر جوت يعني بيف نهن جار كي درباس بن مرور مرور قل كي لازمن ومرور ترس جار كي تنما بيبيلا مرور بيجو فتقولوا بكي هذا انا بركي دست 6000 بيف ايج مر لازم بون بانجليزي مش خور تحفظ عنه بس بس ستاير كيخ بشتي ليخ جمله بيجي تشيد نبس بيف او نص كامل بيجي او جملات به او كلمات يعني بيف الثانيه او جملات به او نص كامل به تليخيني تكفي بيشتي وين البنيجه هي البيدكي تهرب بيدكي تبي منها باستر كيم كشتك اف قاستيرك هافانا اف ايك بري دهروجا وبيسروجا وصال كيجي اشتغالين جي مثلا ايه مثلا من زاني بيتشيني فرضا مش خوار ترجمات مثلا اشتغالي هان اما ظانم براسي بيشتغالي بس لانه جاري ولو مهمه الحجر الصحي مثلا كورنتين مثلا identification يعني الهويه الوطنيه والهويه النتويه يعني اجتماعي مثلا يعني سوري بس اشتغاليك مثلا من زاني بالانجليزي بيتشي مخنث فرضا فضايا مثلا effeminate من زاني بيتشي اشتغاليك كل خاصه فشخور حافظ عندي يجبو دوراس ليه فكرن دي بيرامن هل براي نايف تشولو سرسارة وسرشعبة هل بالإمكان ترجمة نص سواء كانت مقالة أو قصيدة؟ الجواب نعم. يعني برسف أري تكاري نص كامل بترجمينه قبل مجربة جيروك ما مستر إبراهيم محمود جربة كمبيوتر يعني يقدر قلكي نولو شكي مازوطا هناك بخود فيز ريستارت بكم براستين قلكي كار بك اشكال هاتن يعني برنامج شيء فريد كارين بس برايم يعني قصيده بويم وبوي يعني هالبست وستران وانا يعني بتشكي زحمه لانه نن نستني يعني دي كلتشر كولتورا ملتي يعني مثلا وقت رقص وديلاني ترجمي يعني قصدي او ترجمي نشتري يعني بلكي بتشكي فين بك بتشوي يعني مثلا تسترانا سيلين ديون تدرخين يا ستراني محمد شيخو تدرخين تبك عربي وتشيب وتشيب يعني وقت مجو انا بانجليزي وبعربي وفالوغاتي دي براستي قالك هي اللي انت قص ولصق بك يعني كردي هنا تبيت بنفسي دويت بنفسي ومن او او تجير بخوينه كنا اما انا خوازم مش تبي كار بكن. Û em carê tedî mîra em çînin ji bo gir belkî mirov kempên û wek hemlata çêke carna jî. Mamoste Îbrahîm Yûsif tehiyatê leke ser serên çavê me helbestvanê hêja û hevalê hêja. Û ew jî ji îdara yanî qenatê Peyv TV. Gelek silav û rêz te. Ji bo helbestê wana bi rastî yanî hîn ilim yanî hîn nekayî wê merhela hanê. Mumkin rokê rêya çêbibe. Yanî ew şirkatê emlaq ne vana û karin yanî helbestvana helbesta û strana gişa têxinê yanî. Yanî wê selefen hebe wextê ku tu deynê hey felek bo te dinalin ku selefen derê heye yanî Google nas kiriye û ji te re wê wilo tercüman dike. Bes ana tu jêr bê hey felek bo te dinalin yanî wê tercemayê na piçkî zehmet be. Tu dî hevalê me yê nivîskar zanin vê na tercema şiir zehmet e. Ne wek tercema qisseta ye û a rîwayeta ye. Waya hesanî ye. Ew çîroka ku min ji bo got a steyrkê bi rastî gelkî muhim e. Ji xwe yanî carê steyrkê lê nû tehefiz e. Dide lîstik ji te re ser mobayla te heta ser kompûter jî kar dike. Kengî tu ji binî li wa steyrkê han dixînî fe wa çêka te ê berî salkê û du sala giştika pêş te dike bê çi bûne wan. Fe yanî peyvê berê fitrakê ez dibê qey dor hezar carkê a min tije bûbû dor hezar işte alî tenê Google çêkirin. Bes meha çûnî min bala xwe dayê va yanî kirine unlimited bi rastî. Ev يعني بالنسبة للشبكة ما لازم بين تشتكي كبيرة كيف ذيك أو برسة من الصفحة الشخصية بالفيسبوك على اللابتوب لا تصل للأخير كيف يمكن ذلك؟ براي نايف الصفحة الشخصية بالفيسبوك على اللابتوب لا تصل للأخير. خدي برس نولو يعني مخشك ناس نكر بتس شو يعني قصدي لا تصل للأخير شيء خذي تجارتي بيجي. يعني صفحة شخصية من تدين من فيسبوك لفرد جريم جيبوك از يعني تديك أختك هناك جمر نفسي تشكي يعني تبقى عم تشكي فمقرتي نسر فايدك بس وسر موبايلي فازي زي نرم صفحة شخصية تدي يعني ديواري مرو هي ديواري هي وصفحة شخصية هي فيسبوك يعني تشكي فيسبوك يعني اصلا فيسبوك يعني دي الطرق عرض هنا يعني في تسرنا بيخو خد الرقات الثاني خديت هر الصفحه شخصيه يعني ديوار يخو ايه هفاي خوشتي بس هر الصفحه شخصيه تاخذ ثاني لا تملأ الشاشة بيف الكريم من تسعة واخش ربما قصده لا تملأ الشاشة. إيه أوايا أختي لا تملأ الشاشة تدي أوايا full screen هي يعني أو maximize minimize نوافذ هذا اشتكى هذا الموبايل افتنا بري الموبايل محمولة بس بلكي أو قرزيكا جور راستي جور تبنري سي symbol هني يعني سي زر هني يك جيش بوت تنافذي بقري ويك جيش بوت مزنبك ويك جيش بوت بجوج بجيش ب shrink يعني تصل للمنتصف ولم تعد تحمل الروابط. اي والله افايا يعني كرك نولوبه بلكي قلت صفحاك اذا انا اشترت شكي بيجم برايم هما سر تابا خو بسكن لسر تاب وجير بالدوبليكيت كابس از فيسبوك اخباكم جيش تبجر تصل منتصف ولا متعود نايف جنكو از شير سكرين بكم ولو عجله از تشكشتر بيجي بلكي في ديل تبكي كا فيسبوك ما هفاي مقرتبو فيسبوك اخوه فيسبوك ريجا فيسبوك تشكني بس از بيشتكم أباي مثلا تدي أبايا أنا أبايا ديواري من أنا بس وقتي زهرم نافي خوخين فيكي غير صفحة مني شخصي غير صفحة مني غير صفحة وهان جدولك داخل اللي فيدكي تبيز داخلين من أبايا صفحة مني تبيز داخلين ما أبا شريط أمجر بشريط التمرير scroll bar. Ava dikişînî binî a kişandinê. Tê re jor herî binî ye. Ve êdî xuyayê li cîkî disekine yanî mumkin yani gelek ihtimalat hene. Mumkin zakira cihazê te nehemilên yanî. Ew ihtimal belkî daîf ale kul hal. Bes a kes dixwazim ji te re bêjim helvêdekê bisekin li ser taba xwe helvir li ser tabê tab li cem navê xwe. Bi zirri lêmînî a rastê lêxî jêr bê duplicate. Duplicate. Wê wê nafîzakê diş derveke. Wê di Facebookê te çêbibin yani. Di ewa nih ve bi fresh lîno waya update yani. Di wê nar biceribî wê wê gerek wê wê bidê te. Û çê nebû yanî ji Facebooka xwe derkevû carî derbas bê de. Gerek carî refresh bike bidê te. Û çê nebû browserê xwe bixeyrî yanî bi rastî gelek efkar hene. Mesela Google Google'a xwe bixeyrî her Facebooka xwe vê ev title yan yanî enwana xwe bineqilî û her browser kî dê yanî wek Firefox cem te hebe ya Internet Explorer cem te hebe dikare li wir jî derbas bi Facebook. Ewaya wê ne wek avê na gerek giştekî bide. Ema ku tu li ser mobaylê kar dike fe gerek wextê tu tiliya xwe lêxînê gerek ade bide te. Gerek ade bide te. Vaya ez ê şêr cadî نعم تصل إلى حد وتتوقف. Belkî zakira be, belkî zakira be. Wî çaxî ka kom yanî heta ke ser mobayl kar dike, mobayla xwe vemrî vêxî. Ez ser cihaz bî cihazê xwe vemrî nihayî 15 saniye bisekinî heta zakira îna falat be, em jê de 15 sanî. Û dûra ji nû vir qila be ku ji nû vir derbas Facebooka xwe. Wala gerek çê be birayê min. Ev te digê cîkî yani لأنه الفكرة علميا vê here. لأنه ويب ويب مش قطعات تانية. ويب yek perçeyî. ويب صفحات ويب تنene صفحات تانية. نوك Word صفحة أول أدواس يعني نوك Excel مثلا sheet أول sheet أدوا يعني أو تدي أول صفحات Excel. ويب انترنت ويب يعني فيسبوك وويب yek قطعي HTML يعني نظام عندنا. محمد علي خوار تحية طبعا الأستاذ عبد الغني يرجى التوضيح ما يتعلق بالدقة في الترجمة إذا ما كانت الدقة في الترجمة من الإنجليزية إلى لغة أوروبية أخرى أدق من الترجمة من الإنجليزية إلى اللغة العربية أو الكردية مثلا. الدقة الكردية والله جا راجع من شلو كار ذكر يعني مثلا تشتك بخوازم دقيق بين تذكر من إنجليزي مثلا تذكر عربي. تشتي وين مدرات إيش عربي متاني إنجليزي إيش عربي جا مش عربي تذكر إنجليزي جنب إنجليزي تخون فرق كت كتنا قبا هذا لانه تدي يعني في دل المرود كر يعني طبعا وين من لانه او كسي عربي خستني دي خستني جوجل نفسها واناي او الجوريتم خوارزميات استعمال كن برمجه دي ايج عربي تشكرن نفسها واناي ايج انجليزي او لغات دي تشكرن فاللغات حمل لغاتها بنتيجه انسانه لغه كردي خستيه نبي خاص قوي هان شهر زنن اختي خستيه ونبي اعتماد سر قواميسا كرنن ودوستكي هي رزو عبد الرزاق كلكس جير ديار بكر كار دكن دوا مجالات هذه ومايكروسوفت كار دكن جاري جروب وانا هي قال كي سلافاش وانا شنو يعني ويندوز الكردي تشيكر بون جاركي فوروج از ونا دور اخفين وتشتنج مخستن نجي جوجل كي مكاربن يعني حتى بجوجل باش جمرقود رزو هوالي من دلال جمرقود والله بيفن هنن د كرمانجي دي او جوجل دي ندرست طبعا اولا تخصصي يعني بيكون مثلا 20 مليون بيت يعني بلكي ده حبش وانا نقل كي درست بن فنقل كي يعني مشكلة فترجمة كي بك هيك مش اخوار زي ناسكر قصدي انه مثلا نص كي بترجمينه يجي انجليزي بك عربي ودورا تجي الماني نفسها مثلا وي جمله هاني مثلا اول فكره هاني تجي الماني بك عربي عجبوا يوقف دوبن يانا يعني مفروض وقف دوبن بس نشرت وقف دوبن جي يعني لانه زمان انجليزي انا او ستاندر يعني اما انا از نظام مثلا قلت بخواز فرضا جماليزي بك هندي فرضا يعني جماليزي بك لغه نيجيريا مثلا لان نيجيريا بانجليزي صار على كل حال. Mesela tu bike a mesela ordoya ez yeqîn nakim tercüman nexeba wa lugata yanî henin. Ew mesela ji Kurdî tu bike mesela İspanî ew yabanî. Ez bi qey dike İngilîzî dûra ji İngilîzî dike yanî standardek wêna her divê hebe. Û bi talî divê kê di cuda êna pişkî kêm dibe wextê ji ziman na ziman. Baya kiştik xwarzê dimînin ji tecaribê me ror yani. Yani xibrayî ava. Ya tu ji xibreta xwe zanin dibê kîja lugat çêtir e. Bi kul ehwal yani a İngilîzî, a Almanî, a İspanî, a Rusî, طبعا a Sînî û a Yabanî û heta a Erebî jî lugat yani 7-8 lugatê esasî hene di alemê xurt in yani. Gelek millet wana diştexilin yani. Fewana wê xurt bin yani. Û a gelekî xurt a ez bêqey a İngilîzî ew ana ameliyen standard yani. بس cudê yani piçikî wê ixtilaf bibe ez yaqîn nakim gelekî gelekî. لأنه ev car dî me em qal dikin evaya ne tercema yani Google Translate ne tercema kê ji bo dikare bê uquda çêke bê behsê xwe camî çêke bê yani evaya ji bo heyata yewmî yani. باري عبد الله قال لك سلاف اشتري كيف ابعث كلمات الى صديق اكتب بالعربي ويبين عنده انجليزي او الماني؟ كيف ابعث كلمات الى صديق اكتب بالعربي ويبين عنده انجليزي او الماني؟ خش قال ما قال كر حروق كارتكم دوست من اليابان انا حروق بشكل جاي وانا كارتكم او دوست مسلم عن زمان عندي يعني. فتديني جمله خب عربي تبي كيف حالكم اليوم؟ وتي الالي دي بك او زماني هاني او زماني دي پشتی بناتي هر كوبي بك يعني تي بحد ديني وي جمله هاني كشتكي تي كوبي بك وتي هر واتساب يا فيسبوك يا ماسنجر تديني وزماني ناجر هر زماني ناجر هر يعني دوست مي اي ياباني جانا جيم تشوت كن او وقتاش مرت شينين او بانجليزي تشينين او شغل بانجليزي تكون يا حتى او ترجمين وتشينين امشي وقتين مترجمين كن الماني يعني ياباني وام جوانار تشينين جوانار سهله راسا تخوين اف تكنيك عندك كيفاش مناسكر يا رجعت از و افالا ما افالا عائلة تسونيكو ناكامورا اش طوكيو دوستانه ام قالوا دربار خطو تاخر وقتيز بخواستم تشكي جوانار بيجم بسري صالي يا زاروك شوان يا ولو از بعربي داتين وست كم ياباني وزراجم او ياباني از بن ماسنجر اجوانار ويا تخوينن ياباني بالماني بياباني تخوين كيف واناتي خالصين فهم يعني فهم كرم بيتشروكشي أو شي شنو تكن جواب أخوة ياباني داتين تكن عربية كردية إنجليزي تكن إنجليزي راجينا إنجليزي جمعت خن واتساب تك غير بإنجليزي تي أز بإنجليزي إما أز بزماني واجب وارتشيني أو جي بزماني مش مرتشيني. طبعا هذا عمليان فيت قص ولا صخ كوبي بيست وبري سيروجا جوجل تطويري خستي مثلا تشيكي ده وجي مش بيراك جوال بيجي في حال قد كوبي بيست تشيكي قد تشكي بنسخيني ازي انا اشتغل جربين هاو ار يو مثلا اقوله كوبي قلت هر دورة من افزرها نه بالا خل الموبايل خبنا نبين فازرك نه تديرو تسيروش سيروش افاي بيست نحو جادي دريا خلي خو بطول راسا اشتر بيست فراسا ترجمة كيف حالكم فأو عملية هون سهل ده اندرويد تنه كوبي تكي سلفا جوجل ترانسليت درت كيف اشتري فويكي راسا درت كيف علي عثمان عزيزي من علي عثمان قال سلاف ريستر هذا رابط برنامج كمبيوتر كردي للموبايل. على تنزيل هذا البرنامج يمكنك الكتابة باللغة الكردية. قال لك سباشتر قال لك باشا ازي بنسخينم وازي بهن بشت دبن يعني حلقة دي لأنه في حلقة هم راستي بقيت يوتيوب عم تيجي أنا ودي يوتيوب يدنا ريب خاص دوباره بك يعني. بدين سر يوتيوب هندين زنجل نت ويا في حلقات ما بيشترك. Wê va jî derkeve. Di bin heleqa îro de xeleka sisiya, xeleka siya, ez datînim xeleka sisiya, îro xeleka siya ye. Ez ê ev bernamca gelekî hêja a gi birayê min Elî wa ji me şandiyê hate bernamec lê bernamec keyboard kurdî lil mobayl. Birayê Elî ana dûra ez te belkî em helkê jêr bîn di web de bi yanî di înternet de bi mecanî kengî yek here lêxe derkev mecanî. Ê keyboarda îna tune, ê keyboarda îna tune yê bi kurdî ew herfa çê û ş û iş ew jêr lazim bin yanî. Te dî gava de min ji wer got, min got di hundirê Google Translate de tu bike kurdî, keyboarda kurdî veke dikarî vê mişkilê hel bike. Bes a Elî belkî çêtir be lê inu tê nas gişî deynê û tê dûr û copy paste bike. Ez ana karim pêş weke ma Elî jî ka ez ez mir binisixewa li vê dekê ka komenta ez ê pêş wekim a birayê Elî lê min jî nedîtî bi rastî. Bes wê te dî wê hebin. Yani keyboarda Elî birayê Elî dikare dûra ji me re bêjî bê kê çêkirî. Ez ê şêr bikim ez ewlî ez ewlî bihefizînim yanî dûra ez şêr bikim çêtir. Heta ke yanî kê çêkiriye eceb te çêkiriye ev bernamca birayê me Elî Osman komputer dixwîne Camia London saeta wî naxweş belkî wîna camêr çêkiribe yanî wê tişkî baş be. Wellahî StreamYarda me vê îmkaniya kopî kanî. Na, kopî nadime li vê dekê, giz kopî bikim. Ez ê vê bernamca hanê ji we re bihêlim. Ya birayê Elî ana ku dikare bi ser Facebooka min ji min re bişî xwedê ji te razî. Bes rabit tenê ne, ez ê ji wir derxim û çê bikim birayê Elî. Kitêb min re be, deh deq mermanê. Ji min re bişî ser Facebooka min, xwedê ji te razî. Rabit tenê ez ê kopî pês bikim lê ji bethê ez nikarim kopî. Ez karim bixwînim ew. Yani ew ji bo ez şêr bikim screen û ez pêş temaşevan rakim lê belkî tişkî belkî muhim be. Lûgatê di henin yani gideyni keyboard erebî derdikevî yani. وايد برنامج موجود في ابل ستور يعني ابلكيشن براي يعني ابلكيشن عند ابل ستور ده ابلكيشن وناخذ ابلكيشن به تكار داخلي كيبورد يا نترجمه قال باشي جبو قلت انا وقتي بخواز ديني هم چاوانن چی چه وانا او کیبورد هان فرتنن کیبورد کمپیوتر ما جاري کیبورد كردي جاري تنه ف ف تهر وي ابلكيشن هان داخلينه واي برايم بيت ابل ستور هي افاز وقت مر هبا ما داخستا انا ترسم وقت جبو كذا بس ما ضلتش مرت بيجيت ببرنامج موجود في ابل ستور فقال لك ساعتها تخش قال لك باش اذا بدون كوبي مشان الوقت باري عبد الله بدون كوبي مشان الوقت نزانم او برس درباس بو على كل حال وقت ما ذاك بيجي وانت ابو يعني ساعتها وخش از بنرم كابرا يا باقي برسن درباس وبنت كار علمك كنترول وانا درخينه براي محمود زكي خوارزي سيرش على جوجل ترانسليت cannot be 100% reliable نه موثوق 100% دبي جوجل ترانسليت 100% موثوق وما قال دربا خالا بينك لكن اسبقي 90% موثوقه اشتغاليه عاديه يعني جي كونفرزيشن عادي مكتوبه عادي حياتها عاديه. You need to have an initial knowledge of which language you want to translate. اريد فيت يعني اساسيات يحمل كيجا لغتها هبت فيت صانبه especially translation into Kurdish the error rate is high. بالنسبة براي محمود وهالبستوان كي قلت خشك براسي محمود سخازم روكي والله حقاك دوستي مال سر البسي تبيجي جوجل ترانسليت نشطة سدي يعني ريابل وتدي موثوق يعني كاملة لكن قلكي باشي بس ام تخوازن دوست هوالي مكاربين كردي حتى جربهم بجربين هون ولو بس بجربين كلكي باش مساعدة زماني كردي تكن زماني كردي. Îstemal dibe di Google wana de û telî re sîdê wî çêdiye. Fa vaya gelekî baş e. Ez xwe pêk tînim gelek derba yanî ez tiştna wilo ez tercîmînim yanî ji bo zimanê Kurdî. Ê min spêla min zeyîf e yanî. Divê ez lê vegerim carkê heger wext me re hebû. Vê yekê dibê kesên ku zengil bê kesên ku zimanê Kurdî derbasî Google kirin ne pispor in. Zengil dibê kesê ku zimanê Kurdî derbasî Google kirinin yanî ne muxtes in û ne yanî profesor in ne mumkin in ne wilo bî yanî. Bes wellahî yanî birayê Ebdulbaqî ez wana nas nakim ê min eger tu wana nas bikî dûra ji min bêj lêkînî min kare wana biaxivî yanî. Û em heger ev peyvahan em ser rûnê û em wek birayê min ji ber ku Rizo li Diyarbekir rojnamevan e û grûp wana heye kar dikin Windows kiribûn Kurdî û ana yanî nizamê open source wana çê dikin. Em ez û tu birayê Ebdulbaqî û dostên me yê dijî hebin em grûpkê çêkin bixwazin bihelilînin rûnên ser wana û eger yanî tiştê şaş tê de hebin fay birayê me Mehmûd jî dibê zimanê fe hûn bixwazin grûpkê çêkin em ez amade min û em karin grûpkê çêkin yanî divê em tehlîlkê çêkin divê em biderisînin yanî em meyzatê ne îcab û selbiyatê ne û niqat dafê ne û iqtirahkê ji wana re bêjin ez yeqîn nakim wextê ku mirov wilo ke heyat ya ke munezemat wana re biaxive wê mirov guhdarî bikin. Fe kêmasî hebin gelekî baş e. Bes ê min yanî baweriya min de heta kêmasî hebin jî a zimanê Kurdî a di Google de her em kar bînin baş e. Leno yanî kêmasiyê ne wilo gelekî gelek bin. Yanî mesela 2 milyon peyv hene di zimana de û di Kurdî de. Bes sed heb ji wana xelat bin ne gelekî muşkile yanî ne gelekî deqîq bin. Dilşa Çeko dibê saeta te xweş birê min nefsu اللي في علمنا المقدس هو نفسه اللي فيه علمنا المقدس. Ala Kurdî muqeddes wallah min ji xwe Dilşafê nas nekiribê çi dixwaze yanî. Bes zimanê Kurdî zimankî gelekî yanî zengîn e, kevn e û gelekî zengîn e bi rastî. Ê nizanibe yanî ana hinek mesela bi zimanê Erebî dibe gelekî zengîn. Her kes ez bi qey ziman hemû zengîn in yanî. Bi zimanê Kurdî gelekî xurt e lêno ew expressionê wêna û xeberê wêna xurt in mesela yanî body language wêna gelekî xurt e zeng û teqoreq û ew yanî giş zimanê Kurdî zimankî mumeyyiz bi rastî gelekî zimankî ez dibê qey li gor ez çapên zimana wilo piçkî baş pêk tînim zimanê Kurdî zimankî gelekî xurt e û kevn e lê. دانية دلشاد بالعفو قصدي من برنامج الترجمة. تسلم ايدك اخي اللي فيه علمنا المقدس قصدي هو برنامج الترجمة. خدای خوا من دلشاد فيت جاردي بشتكي بيش لانه هنجي يعني تقصورة معكم بس ناس نكر يعني جوجل زماني كردي اي تيبي كرمانجي خستي جوجل ده وجوجل متاح شغل حمار عالمي ده جبوت اي زمان نصوصها بترجمين كردي ساعتها جوجل خوش ساعتها وا خوش اي افكار آماده کردن حاضر کردن جماره و پیک و ام بيجن ام چقاسي پیک بين و چتر به مع الأسف أغلبنا ما بنعرف نكتب ونقرأ بالكردي الكرمانجي. أي خوامي والله إيه مش أنا يعني أم ضعيف لأنه مبتدئ عندنا من لغة ما ثقافي لغة زمان الدبو يعني من زمان الكردي. بس أبايا يعني جمتي خستن حفاظ سبب تشكي استراتيجي يعني زمان مسامل سرناب مسامل أزبقيل سرناب بقولوا إيه مزدوجين أزبي تسلم إيدك ومستعد تسلم إيدك شو خامي دلالي. Ez dibê qey ji a'la yanî ji herî bilind a'la musteweyat ji wana tê xwestin bi xetwatên gelkî muhim bikin ji bo zimanê kurdî û wela siyema ji bo tîpa jî yanî. Ez dibê qey divê tîp yanî bixêrin ew yanî helek jê bibînin. Atatürk wilo kir û ev mişkil hel kir yanî û çi qasî yanî pêş xist. Derê bavê hîn jî datîne lê hîn kitêbên tirkî hene bi tîpê din in. Lakin wî çaxê wextê xulipan mecmuek çêkir û pere li ser rijandin û wana got guher kitêbê hene mektebatê me giştika de razen gişa bikin tîpê latîn. Gelek ji wana wilo kirin. Lê tarîxê ê herî ê wilo tehefê wana de wana manin yanî hîn hene wana. Em ji qey yanî qarar siyasî jê lazim. Yanî divê yek divê yanî ya Rabbî û ya Xwedê û wilo bike û bimeşe. Fe vî şiklî hane. Ana di Facebooka xwe bigirim lê êno hinek ez tirsim ji min deynin ser vê yekê derdikevin hevalê min in. Ez ê avena divê ez bigirim xeyr. Wellahî ez negirim wê rîsale tim bê. Bes ala kul hal du deqe ji me re man. Ala kul hal du deqe ji me re man. Pirsin dijî hebin gelî dost û hevala gelî dost û hevala. Heftiya bê الذي ساعد كمال أتاتورك في وضع الأبجدية اللاتينية كان كرديا الأمير جلالة بدرخان. يعني نقل باقي والله از vê malûma nizanim xweş dijî me dibêje saeta te xweş. Celadet Bedirxan êno tîpê Kurdî jî danî yani evaya marûf e. Atatürk ji xwe istifade jê kir, bela ê me jî istifade jê bikirane. Û ana jî çima nakin avayê vayê mesûl nêçirvan bela xwe çêkin yani em bêjin em bêqeyd vê çêkin. Ana ev modu ne qerara yani Abdulxenî ew İbrahim Yusuf ya İbrahim Mahmud ya baqî. Ez dibê qey ev modu divê civînek rûniştinek ser çê bin heftîkê didwa mehkil rûnên hinek ên muxtes divê mecalan biqarin bi yani إيجابيات سلبيات هنا ومصاريف هنا وشيك هنا على المدى البعيد. طبعا على المدى البعيد في داينا حرشي تري استخدام قاموس كردي بجانب مترجم جوجل مفيد جدا. باشي فكرة هاني قال باشي إبراهيم محمود قال باشي خوارزي قال باشي فكرة محمود بيجي وقتهم قاموس وقتهم كردي يعني جوجل كاربين بلا قاموس يجمروا هذا قاموس كردي قال لك كان الانترنت على كل حال قال لك قاموس هذا بدا عبدها يعني ازدها ناس دكن بلكي بصداها بنشي يعني اي كردي انجليزي واي كردي عربي واي كردي بزمانها وفرس يعني زمان كردي وتركي كش هنن يعني قاموس كردي قال لك هنن فرنجا هاني فايد فرنجا روناك بيتحضروا بفدور كار بكش بوت بتدققين يعني مشكلتنا هر تدخل بشري دوره لازم وقتك بتخصصي بس اما بيجين انا يعني وقتك تهر تشكي بكره السوبر ماركت الالماني تكارك بكاربين بي بيشتغل وبيشتغل بك يعني مكتوب اشتر بيت كارب ترجمه وقبل المجال كارب ترجمه حمل وغطا يعني في داعي وطبعا وقتي تشخر تلفزيون جنري يعني تدخلينيش تعليق نهتد حتى روايات كي بيجي تعليق شتر لكم بتقرر الجوجل في داعي هي كس جما تنا بيس جارة يعني متوسط بيس جارة استعمال دكن يعني بتشكانه يعني زنجل ند قال لك فرهنگي هنن قال لك قاموس هنن جو جيهان باوري جو جيهان باورينا وقال لك هذا وقت ما قلت والله جاركي مرو قال واقش بك يجي بلكي باش من يعني ايه قال كي جوانا ايه باش قال كي باش من يعني فواز ولي دست خوش ساعتها تجي خوش بس شو لازم بسام ليلي لازم الكل يحاول يصحح الترجمه اذا كانت خاطئه. اري او بخوا وقتيت الترجمه جوجل دكي براي خوارزي بسام ساعتها تجي خوش ملاحظات تجمع قلت والله مش بيراك او بخوا تقاري وقتيك ببين تقاري نماكي بشي جوجل راسا او يعني الورد بخوا وانا سند نوت يعني فدرج وانا مقترحه خوش وانا اف ترجمه واقول كليه اف بي افا درستري يعني. علي عثمان يوجد ايضا برنامج في جوجل قاموس كردي اسمه المنير، قاموس كردي اسمه المنير، قاموس رائع جدا. Baş e birayê Elî Elî wayî dibêjî dibê qamûsek heyî navê na El Munîr. Dibê ferhengek heyî navê na El Munîr e. Û Elî ekîd ew aya ser înternet heyî ne. Êk bixwaz daxînî ji xwe re kare PDF belkî ji xwe re daxînî. Ew يترجم من العربي إلى الكردي ومن الكردي إلى العربي. باش. معناها خو المنير مترجم عربي كردي كردي عربي و برای منی علی مختص لأنه مامۆستای زمانی کوردی براستي علی روكي علي استمي امي قال امي بدور برنامجي بدور کار بکن آماده امي قال فاتشتي ولو بکن يعني وافكار ندجي هم فيهم قال وانا قال لي دوستو فالا بس يعني خلقها بي زي قال جوجل كلاس روم بكن جبو مامۆستا و جبو طلاب بس بو ما كشتكا بلكي جاردي لازم تشكي تخصصي به لكن هساني تشلو يعني صف كيفك اونلاين تشلو صف كيفك فابك ابراهيم علي او كسي توازن بعلم الكردي بلكي مقاربن اونلاين يعني تشيك انت كارتر زي بدي بنستحب دريا جوجل كلاس روم فحفتيابي من قال جوجل كلاس روم بكن لانه قال لك مامۆستا جمو خواست كم قال فأوراوي حفتي ودورا زي بكر مواضيع بيترس يعني يقولوا سهل وشو هبنش مربيجن سر ايميل يا سر واتساب يا سر يوتيوب يا قناة ربيجن يعني قال كي بيش شي سويش تقابع. يوجد في جوجل بلاي المنير واد يوجد جوجل بخدي وقت درباس بو وقت درباس بو وزوجي درباس بو از بیون امی خاطرش بو بخوازن گلی جامیرا گلی تماشبان هجا عبارة و گشاب مینن خیر خوشی ده امی آماده بنج پرسار پشتی که خلاص بجی و مامۆستا هجا عبدالواحد جی سلاوات که سلاوین گل کشتره سلاو و ریج و گشتکاره و قصور عفو بکن ایگ منکاری بو چکی وانا بخینم و قصور عفو بکن ایو کمپیوترین بچکی سری دیش یا و سلاف جويق علي مكرن كشتكا وقت ما بسركت وكنترول جيز مبيج وقت سركت ازي بس خاطر جو بخوازن و چهارشنبه بيه ببینن و هنگش ببینن خیر و خوشیده و ایبار باش روزا باش.